Assalamualaikum, hari ini aku mau coba tunjukin gimana caranya bikin masker konektor sendiri. Nah, ini beberapa contoh masker konektor yang udah aku buat. Ini masker konektor yang bisa kita gunain untuk penggunaan kita sehari-hari. Cara gunainnya gampang banget, tinggal seperti ini. Contohnya seperti ini ya. Nah, simple dan cantik bukan? Ini bisa kita bikin sendiri menggunakan kain perca yang ada di rumah. Oke, let's start. Oke, bahan pertama yang diperlukan adalah kain perca. Ini contoh kain perca yang sudah saya potong sesuai ukuran, yaitu 30 x 4 cm. Bahan yang kedua itu ada karet. Ini contoh karet. Ini ukurannya adalah 14 cm. Kemudian ada kancing. Kancing ini terserah mau gunain yang mana aja. Ini saya coba contohnya guna kancing ini. Nah, ini 2 buah. Yang saya gunakan di sini ada gunting, kemudian ada benangnya dan jarum. Seperti ini. Oke, let's start. Oke, yang pertama itu kita jahit kain percanya terbalik seperti ini. Kalau sedikit kesusahan menjahit, itu bisa digunakan jarum. Pasang jarum dahulu, baru dijahit. Oke. Seperti itu, kita udah jahit lurus seperti ini. Ini contohnya ya. Tinggal dirapiin. Oke. Kita kunci. Ini udah yang kita jahit. Kemudian kita balik ya menggunakan ujung gunting. Seperti tekan. Oke, nih udah dapat ya. Tinggal kita tarik. Nah, terus tarik seperti ini. Nah, ini gampang banget kita buatnya. Oke, ini udah jadi yang udah kita jahit. Kemudian kita pasang karetnya menggunakan peniti ya. Oke, saya ada peniti di sini.
masukin ke sini ya. Oke, apabila sudah sampai ujungnya ini kita lipat ke dalam sedikit. Oke, seperti ini ya. Nah, tuh. Tinggal kita jahit di sini. Kita jahit menggunakan pola seperti ini. Aduh, maaf ya, ini kadang ngeblur kameranya. Oke, untuk yang terakhir kita kunci supaya lebih rapi aja gitu ya. Dan ini hasilnya, bisa dilihat ya. Kemudian kita gunting. Jahit juga di sisinya satu lagi. Kita lakukan untuk sudut yang satunya lagi seperti yang sebelumnya. Dilipat ke dalam sedikit, kemudian rapikan. Sudah rapi, kita jahit juga seperti pola yang tadi yang sebelumnya. Pastikan di saat kita menjahit ini kena kepada karetnya. Sudah jadi. Oke, setelah kita selesai menjahit kiri dan kanannya, tinggal kita tambahin kancing seperti ini ya. Kancingnya terserah ya, sesuai selera. Ini udah kita kancing, tinggal satunya lagi juga dikancing di sini ya. Nah, jadi deh. Gampang kan cara buatnya? Selamat mencoba.